Talofa lenei itulā mai lau Samoa Entertainment TV Apia. Use mai le faafofoga o se vaega o ana ata mua i lenei aso. Mai le fono a le Palemene o faagasolo nei le faatalanoaina o lana Tala o le Tupe Faasoasoa 2025/2026, na matauina ai le lauga o lauga, e uma ane lava e leai se tau faitau, ae sau sao lava mai le mafaufau le faipule o le itumalo o Gagaifomauga 1 i le afioaga o Safotu ma Manase. Pau foi lea o le faipule ua taatia lava i Matagaluega ma a latou faasoasoa i le atinaeina o le atunuu, vagana ai lana tatalo faamuamua na avatu i le Malo mo le faaleleia o le maota gasegase faaitumalo lea o lo o i Safotu. E tolu itumalo e agai i ai, le silia i le 4,000 o tagatanuu e vaaia i le falemai lea, ma ia saunoa e pepesi loa se faamai e le ofi i le falemai. O le falemai lea i Safotu o lo o faamauina na maliliu mai ai fanau e toalua, afua mai i tui puipui sa faatino ai tausaga ua tuanai. Peitai, o le faataua foi lena a le faipule o Gagaifomauga 1, le Tofa Lavea Solomona Paulo, ia avatu le faataua a le Malo i lo latou maota gasegase, faatele ma faaleleia atili le auaunaga. Ae use mai le faafofoga ma lana faafetai ae o moomooga. Faafetai i lou itumalo, ua outou tulai lava ma faatino o le moni o lo outou alofa. E le mafai ona galo ia te au le afioga i le sui usufono, le tina ia Faimalo Kika Akau Stowers. Sa tulai le nofoa o le itumalo i tausaga e tele ua mavae atu. O le faaumiga o lou suafa o Faimalo Toa, Malo Toa, Malo Toa, ua malo tau. Tele ni atinae lelei, tele ni mea taua sa faatinoina i lou taimi, e le galo lau auaunaga. Agalelei le Atua a o i ai lau Afioga i faigamalologa. E manatua foi nai uso ma si ou tuafafine sa matou tausinio i lenei faamoemoe. Lau Tofa Lavea Iulai Tupai Matuna Fiso Lavea, faapea foi lau fetalaiga Timu Iakopo Timu ma le tuafafine ia Tumele Sua. Ia malo le tausinio. Pei lava ona fai atu ua uma le palota, omai tatou apogi faatasi le nofoa o le itumalo, tatou tauave faatasi ina ia manuia Safotu ma Manase. E le faagaloina tupu ma tamalii, faleupolu o faletua ma tausi o saoao ma tamaitai o malosi o le itumalo o lo o ee ma papaaao i atunuu mamao. Faafetai i lo outou tautua aitaumalele, ua manuia Safotu ua manuia Manase ona o lo outou sao taua. Faamanuia le Atua ia te outou. Amuli se faafetai i le toalua ma le fanau. Si ou toalua, ia malo faafetai Han. Sa e tali pisi papa i peau lagavale o le vasa, a o tapena lenei faamoemoe. Tele taimi sa lagona ai le leo o le musu, ae sa e tuualalo ma ave i le Atua. Lea ua tau manuia le faamoemoe, faafetai ia te oe si ou toalua. Toe tasi lava se pei, faatau ne u se vae mo le unu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o le faamatalaga i le Tala Faatatau o le Tupe ua folasia i lumamea. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, le Ofisa Sili ma le Matagaluega o Tupe. Malo le galulue, utiuti le taimi ae maofa maoae le tala o le seleni ua outou faataoto. E le tagisa le lauga a Gagaifomauga. A fua i se a? Ua uma ia futia ua tea, a lea ua tuu atu le poloketi i outou aao, lou itumalo ma o tatou lima e lufilufi le tamaoaiga. Ua i ai lou sao ia Manuvao, i le lufilufiina o le tamaoaiga a le tatou Malo. Ua uma ona faaleleia o malumalusa, tolu auala galue, lua auala galue Safotu ma le auala Manase ua tausaga. Na ua faatino le fale komiti fou o Manase o Moli, se ua pei o atunuu i fafo le vakolokolo o Manase ma Safotu. I moli alu le la, ta nei le palolo, ua fai ai e vaga le autapalolo i lalo o moli ia. Ai o le ala lea ua tau leai se i'a i le matou nuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua oo ai i malumalusa, ua oo ai i maota o galuega, faatino uma i le piliona, i le miliona. Le auala i le vai ma le faaleleiga o le vai, fa faleaoga i Safotu ua faaleleia atoa, fa faleaoga, lua pre-schools, lua primary schools. Oo i ai le faasoa a le miliona ua lelei atoatoa. E le toe manaomia e Safotu ma Manase ni tupe mai le Matagaluega. Ai ono ia monomono mai ia au ae au le avatua i le itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau lava o lea, e le o po se lilo, o le falemai, falemai o le itumalo, falemai na fausia lava e le Gagaifomauga, le Gagaifomauga 3, 2 ma le 1. A ua vaaia lava le a oo ina tumu pepesi faamai e le ofi, e le ofi. Moomia sina faatele laitiiti o le falemai, ia ma tulaga o vailaau pei ona saunoa nisi sui usufono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise o le Minisita e ana le Matagaluega. O le isi vaega sa faatinoina e lenei nuu, alii ma faipule o Safotu, le faamamaina o le matou falemai, se i tulou, ia fafo o le falemai ma le tino o le fale. Sa maua atu seleni e ala atu i le tusitupe a le Fono Faavae. Ua alu ai alu ai, pe 3 masina talu ona tupu ae toe tu ai le vaitaofi, ona ou suesue lea ma saili. O le tali na avatu, fai se laisene faipisinisi o le Fono Faavae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Minisita o Soifua Maloloina, na o le tuu atu lava i outou autafa. Tefa le tauala, silasila ane i ai, faafaigofie mea a Samoa aemaise o le tatou Malo. Lua o tautalaga e ala i le Tala Faatatau o le tatou Tupe, lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, o le vaega lea ua i ai le alititai o Safotu, ia ua fai lava sina faaletonu, moomia lava ni taligalu. Sa faaoo mai le paeaiga ua tea nei le tusi talosaga. Faamolemole lau Afioga ona o lea e fou le tulai mai ma silasila ane i ai, ae ua manaomia se galuega vave, faaleleia manu e le i tafea uma nai aiga o lo o ee ma papaaao i le alatai. Tuu atu i outou autafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei lava ona fai atu, o nisi vaega o isi Matagaluega, faamalulu atu pe a faapea o le a le oo atu ai le lauga a Lavea, leaga o lea e faaaoga le tatou poloketi o le miliona. Faapea lea o le matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma le lauga. Agalelei le Atua i lau Afioga, o lea foi e tatali pisipapa aua peau lagavale o le vasa. E le faigofie, a ia e taofi pea iumau, iumaea o lou valaauina aua le Nofoa o Samoa. Faamanuia i le Sui Palemia, le Kapeneta, faamanuia foi i Sui Minisita, le Taitai o le Itu Agai, faapea foi le Sui Taitai, le Afioga i le Sao Faapito, ia ma sui usufono mamalu uma o le Peresetene. Soifua ma ia manuia. Le faipule o Safotu ma Manase le Tofa a Lavea Solomona Paulo. E tolu itumalo lea o lo o talosaga ai Lavea mo le soifua manuia ia siitia ma faaleleia lo latou maota gasegase, Gagaifomauga 1, Gagaifomauga 2 ma Gagaifomauga 3, e aofia ai Manase, Safotu, Paia, Samauga, Lefagaoalii, Matavai, Faletagaloa, Fatuvalu, Fagaee, Sasina, Le Tui ma Aopo. O le itumalo lea o Gagaifomauga 1, o le Tofa Lavea. Taimi muamua lea ua faatoa see ese ai le tofiga mai le HRPP ina ua tulai mai le FAS i lana paeaiga lona lua. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma ana ata mua i lenei foi itula faaopoopoga i le taimi lava lenei le aso a taeao.